z listu świętego klemensa I papieża do koryntian Nieustannie módlmy się i błagajmy, aby Stwórca rzeczy, przez umiłowanego Syna Jezusa Chrystusa, zachował niepomniejszoną liczbę swoich wybranych na całym świecie. Przez niego to powołał nas z ciemności do światła, z niewiedzy do poznania chwały swego imienia, abyśmy w tym imieniu jako początku wszelkiego stworzenia znajdowali nadzieję, abyśmy otwartymi oczyma serca poznawali ciebie, jedynego, najwyższego na wysokościach, świętego pośród świętych, który uniżasz pychę zuchwałych, udaremniasz zamiary narodów, wywyższasz pokornych i poniżasz wyniosłych, ubożysz i wzbogacasz, sprowadzasz śmierć i przynosisz życie, który jesteś jedynym dobroczyńcą duchów i Bogiem wszelkiego ciała, który przenikasz otchłanie, znasz czyny ludzkie, podnosisz upadających i wybawiasz rozpaczonych, który jesteś Stwórcą i Stróżem wszelkiego ducha, który rozmnażasz narody na ziemi, a spośród wszystkich wybierasz tych, którzy Cię miłują, przez Jezusa Chrystusa, Syna Twego umiłowanego. Przez którego pouczyłeś nas, uświęciłeś i obdarzyłeś chwałą. Błagamy cię, panie, bądź naszą pomocą i wsparciem uwolnij z ucisku naszych braci zmiłuj się nad pokornymi, podźwignij upadłych ukaż się potrzebującym, ulecz chorych przyprowadź tych, którzy się oddalili od twego ludu daj pożywienie głodnym daj naszym więźniom wolność. Umocnij słabych, dodaj odwagi zalęknionym. Niechaj wszystkie narody poznają, że ty jesteś jedynym Bogiem, że Jezus Chrystus jest synem Twoim, że my ludem Twoim i owczarnią z twego pastwiska. Przez swoje dzieła ujawniłeś odwieczny porządek świata. Ty, o panie, ustanowiłeś świat. Ty jesteś wierny przez wszystkie pokolenia, sprawiedliwy w swych sądach. Przedziwny w mocy i majestacie, mądry w stwarzaniu i roztropny w zachowywaniu stworzeń. We wszystkim, co widzialne, objawia się Twoja dobroć. Wiernym jesteś dla ufających Tobie. Jesteś miłosierny i współczujący. Odpuść nam nasze nieprawości i niesprawiedliwości, grzechy i przewinienia nasze. Nie pamiętaj win sługi i służebnic Twoich. Ale oczyść nas Twoją prawdą i kieruj naszymi krokami, abyśmy postępowali w pobożności, sprawiedliwości i prostocie serca oraz czynili to, co dobre i miłe, przed obliczem Twoim i w obliczu tych, którzy nam przewodzą. O Panie nasz, okaż nam swoje oblicze, abyśmy w pokoju cieszyli się pomyślnością, aby nas osłaniała Twoja potężna prawica. I od wszelkiego grzechu obroniło Twoje wyciągnięte ramię. Uwolnij nas od tych, którzy nas niesprawiedliwie nienawidzą. Daj pokój i zgodę nam i wszystkim mieszkańcom Ziemi, jak dałeś Ojcom naszym, wzywającym Cię pobożnie w wierze i prawdzie. Tylko Ty, Panie, możesz udzielić nam tych dóbr i wiele więcej. Ciebie wielbimy przez Jezusa Chrystusa, kapłana i stróża dusz naszych. Przez niego niech będzie Tobie chwała i majestat, teraz i z pokolenia na pokolenie, i na wieki wieków. Amen.